Selamlar herkese, hoş geldiniz. Uzun bir aranın sonundan tekrardan sizinle birlikte olmak güzel. Kaldığımız yerden videolara devam ediyoruz. Combine serisinin 3. videosundayız. Burada transforming operatörlere bakacağız beraber. Bundan sonraki videolarda da konuk almayı düşünüyorum. Bazı konuklarım olacak. Onlarla birlikte video çekeceğiz. Hem genel yazılım içerisinde olsun hem uygulama geliştirme ile ilgili olsun. Bunları da sizinle zaten ilerleyen süre içerisinde paylaşmış olurum. Videoya geçecek olursak burada ilk olarak Collect'e bakmak istiyorum. Ya da bundan önce ilk hangi operatörleri yani Transforming içerisinde hangi operatörleri aktaracağımı sizlerden bahsedeyim. 1 Collect, 2 Map, 3 Tray Map, 4 Flat Map, 5 Scan, 6 da Replace Nil Value. Bunlar bizim gelen verileri transform etmemize yarıyor. Hazırsak başlayalım. Buradan gelelim ilk Names'ten. İlk olarak Collect ile başlıyoruz. Burada belirttim zaten. Burada Names'ten bir tane Publisher oluşturuyoruz. Sonra gelip içerisine Collect diyoruz. Bu Collect ne işe yarıyor diye soracak olursanız buradaki dizi içerisindeki elemanları parça parça almamızı sağlıyor aslında. Şimdi ben burada 2 verdim. Burada 2 bize bu dizi içerisindeki elemanları getirecek. Şöyle yapalım. Altına bir tane de sync ekleyelim. Bu sync kısmına daha önceki videolarda değinmiştim. Onları isterseniz önceki videolardan izleyebilirsiniz. Diğer anlatacağım Publisher ve Any Publisher kısımlarını da önceki videolarda anlatmıştım. Onlara burada değinmeyeceğim. Burada sadece Transforming operatörlere değineceğiz. Collect'ten alalım buradan print ile. Hemen buradan sync içerisinden printleyelim. Bu zaten son completion finish çalışıyor burada. Buradaki receive value'den value aldıktan sonra altına bir tane de store ekliyorum. Bu da cancel label'ımız. Bu store eklemeyi unutmuyoruz. Bu kısımlara değmiyorum çünkü önceki videolarda anlatmıştım. Sonra şuradan çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi içerisindeki verileri ikişer getirdi bize. Bunu 3 yapsaydık 3'er getirecekti bize. Peki 4 yapsaydık ne olacaktı? İlk 4 value'yu alacaktı. Sonrasında 4 value olmadığı için ikisini birden getirecek bize. 4'ü de yazalım. Gördüğünüz gibi ilk 4 value'yu getirdi. Sonra en son 2 tanesini getirdi ve sonra buradaki blok çalıştı. Finished olarak devam etti. Bunu siliyorum. Collect'i anlattık. Şöyle. Şurada map'e değinelim. Burada da user içerisinden name'leri alacağız. Yani bunları mapleyeceğiz. Onun için de şöyle bir tane mapper yazıyorum. Eşittir users.publisher olsun. Buna da map ekleyelim. Bu bize user dönüyor. Burada users içerisinden publisher ile user'ları yayınlıyoruz. Bunu da return şöyle ekleyebiliriz. Name user.name. Gelelim burada mapper'ı syncleyelim. Sync. Buradan receive value'dan username'i alıyoruz. Bunu da print username olarak yazdırabiliriz. Tabii buna store'da yine cancel label eklememiz gerekiyor. Şimdi şöyle anlatayım. Burada user modelimiz var. Bu modelden de oluşturduğumuz bir dizi var. Burada ID ve isimleri var işte user'ların. Buradan geliyoruz. Users içerisinden publisher ile bunu yayınlıyoruz. Map ile user'ları alıyoruz içerisinden ve o user içerisindeki aldığımız name'i bizim mapper'ımıza döndürüyoruz. Mapper'ımızdan da bunu dinleyip burada username'i yazdırıyoruz. Burada da yine cancel label her zamanki gibi önümüzde. Şunu silelim. Şimdi buradan try map'e geçmek istiyorum. Try map'te ise burada bir URL var. Bu URL'i Datatask Publisher'ımızın içerisine ekliyoruz. URL session içerisinden. Sonra bu Publisher ile şöyle nokta, hatta şöyle yapalım. Bir saniye. Let transform publisher olsun bu. Eşittir. Publisher nokta try map döndürsün. Şurada bir nokta kalmış, şunu sileyim. Bu bize data ve response döndürüyor. Biz de geriye bir data değeri döndürüyoruz. Bu data değerinin içerisinde error veya normal bize gelen data değerini gönderebiliyoruz. Bunda şöyle ilerleyebiliriz. HTTP response alalım response'dan. Onu da hemen şöyle kestedelim.
response as http URL response. Sonra bu http response'dan status kodu kontrol edelim. Eğer bu 200 ise altta bize datayı dönsün. Eğer 200 gelmediyse de buradan bir error fırlatabiliriz. Şöyle URL error. Bu da bad server response olsun. Sonra bu transformed publisher'ın içerisinden bu gelen değeri alıyoruz. İşte URL'den eğer error geldiyse error'ı alıyoruz. Eğer data geldiyse datayı alıyoruz. Transformed publisher nokta sync diyoruz. Bu yine her zamanki gibi finish değerini yazalım. $0 datayı silelim. Alt kısımda da print receive value'den gelen değerin direkt gelen değeri datayı yazdırabiliriz. Çünkü data byte olarak gelecek burada şeyde olduğumuz için, playground'da olduğumuz için. Buna da store'umuzun cancel label'ını ekliyorum. Çalıştıralım bakalım. Burada kaç byte olduğu geldi. Altta da en son finish çalıştı. Şöyle normal playground içerisinde olduğumuz için burada direkt datanın içerisindeki işte kaç byte değer geliyorsa onu alıyorum. Ama eğer normal bir istek attığımızda eğer response içerisinden JSON verisi geliyorsa da bunu buradan dinleyebiliriz. İşte modeli tanımlayıp model ile birlikte ilerleyebiliriz. Burada örnek olsun diye gösteriyorum. Eğer isterseniz bunu manager kısmında kullanabilirsiniz. Baştan bir anlatayım bunu bir daha. Burada bir URL'imiz var. Burada bir URL session'dan bir data task publisher oluşturduk. Bu URL'i ona gönderdik. Bu publisher'ı da transform publisher'dan try-map ile bir data ve response döndü bize. Biz de sonra geriye bir data değeri döndük. Burada da HTTP response kontrol ettik status kodunu. Eğer 200 gelmediyse bize bad server response döndü. Bir error fırlattık. Eğer 200 geldiyse yani okey ise burada bir data değerimizi gönderdik. Try-map de böyleydi. Flat map'e geçelim. Şöyle. Şimdi flat map'e gelecek olursak şöyle people'dan şöyle yapalım, hatta bir tane transform publisher oluşturalım yine. Bu da bize people'dan bir publisher yayınlasın. Bunu flat map ile içerisinden person'ları alalım. Bu da bize any publisher ile person ve never değerlerini dönsün. Aşağıya geldiğimizde let numaralar için bir number oluşturalım. Bu numbers'ın içerisinden random olarak almak istiyorum buradaki değerleri. Ve sonrasında bir tane de let new person oluşturalım. Buna da eşittir person diyelim. Bu bizim name'imizi buradan bize dönen person'dan alsın. Person.name. Alt kısımda da random olarak içerisindeki numaralardan bir tanesini alsın. Şöyle yapalım. Sonra return just ile new person'ı gönderelim. Buna da erase to any publisher'ı ekleyelim. Şimdi buraya geldiğimizde tekrar aşağıya transform publisher'ın içerisinden sync ile değerleri alabiliriz. Şöyle print $0. Şunu da silelim. Yine print $0. Tabi buna yine store'umuzu eklemeyi unutmuyoruz. Şöyle store in cancel bir şey kızıyor ama ona bakacağım. Tabi burada person'u direkt yazdırdık. Bunun name'ini yazdırmamız gerekiyor. Şöyle. Şimdi şöyle anlatayım. Burada people'ımız var. Yani insanlar. Ronaldo, Messi ve Kevin. Burada numaralar var. Bu numaraları buradaki person sınıfının içerisine ekleyeceğiz. Flat map ile. Ve bunu aşağıda sync ile dinleyeceğiz. Şöyle transform publisher. Burada people içerisinden publisher'ı dinliyor. Bu bize flat map ile person döndürüyor. Biz sonra any publisher ile person ve never değerini döndürüyoruz.
Burada numaralar için random bir numara aldım numbers içerisinden. Burada da bir yeni person oluşturdum. Person'un name'ini ve numarasını ekledim. Bu da bize just'la new person'u döndürdü. Burada da sync ile bunu dinledik. Random olarak buradaki numaraları bize gönderecek. Şunu şöyle yazalım hatta. Person in olsun burası. Person nokta name virgül person nokta number. Şunu şöyle ifletle de yazabiliriz. Number eşittir person nokta number. Bunu da bunun içerisine aldık mı tamamdır. Şunu da silelim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Ronaldo'ya 17 geldi, Messi'ye 7, Kevin'a da 10 geldi. En sonunda finished blow çalıştı. Bir daha çalıştıralım. Yine farklı yerler gelecek. Aynen. Flat map böyleydi. Şimdi burayı sileyim. Aşağıda bir scan var. Burada da scan ile gelen verileri kümülatif olarak toplayabiliyoruz. Onun örneğini göstereceğim size. Şöyle. Relative publisher oluştursun. Bunun numbers ile bu publisher'ın içerisinden alalım. Sonra scan ile şunu alalım. Bu sıfır döndürsün. Şuradan bize bir accumulated evet, bir de value değeri dönüyor. Sonra return accumulated artı value değerini alıyoruz. Aşağıya gelip cumulative publisher nokta sync dediğimizde ise bize buradan value'ları döndürüyor. Bunu da böyle yazdığımızda value nokta store in cancel labels. Şimdilik burada ilk bir değerini yazdıracak. Sonra 1-2 değerini toplayıp yazdıracak. Sonra 1-2-3 değerini toplayıp yazdıracak. Sonra 1-2-3-4 değerini toplayıp yazdıracak. En sonunda bu hepsini toplayıp bize verecek. Burada bir kümülatif toplama yapmış oluyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ilk 1'i yazdırdı. Sonra 1 ile 2'yi topladı, 3'ü yazdırdı. Sonra bu 3'ünü topladı, 6 yazdırdı. Sonra bu 4'ünü topladı, 10 yazdırdı. Sonra da hepsini toplayıp 15 değerini yazdırdı. Scan ile de kümülatif toplama işlemleri yapabiliyoruz veya diğer toplama işlemlerini de artık siz ihtiyacınıza göre yapabilirsiniz. Son olarak replace nil value var. Burada da buradaki nil değerinin yerine bir değer atamak istiyorsak replace nil value'yu kullanıyoruz. Buradaki nil değerinin yerine kullanmamızı sağlıyor. Şöyle yapalım. Replace nil values nokta publisher olsun. Bunun içerisinden erase to any publisher alalım. Sonra buradaki nil değerinin yerine b yazalım. Sonra sync ile buradan value'yu alabiliriz. Value print value. Her zamanki gibi buraya da store'dan cancel label'ımızı ekliyoruz. Diğerlerine göre scan ile replace value biraz daha basit, daha kullanışlı. Ama diğer kısımlarda try map olsun, flat map olsun, özellikle manager kısımlarında falan bunları çok kullanıyoruz. Eğer öğrenirseniz o kısımlarda işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Bunu yazdırdığımızda da gördüğünüz gibi buradaki nil değerinin yerine b değerini aktarmış oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sonraki video ya combine operatör olur ya da diğer operatörler olur. Ona bir sonraki videoyu çekerken bakarız. Yeni videolar gelecek. YouTube'da video serilerine devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.